Tus no tab tom yuav mus pauv cev. Qhov no yog tias lawv muab ib sab tes khuav rau tim qhov rooj ces yuav tsum pauv tsho li yam no mog. Pauv tsho lawv ntshai. Hnab koj tus saum toj ntag los. Tuav ib ntshiab. Tab mas koj tuav mas koj tuav sab tes, koj tuav sab tes tshwm rau nraud, kom pom kiag sab tes. Tig rau tuaj, tig rau tuaj xab maj raws. Tig rau tuaj muab lub hauv qawm seb puas yog lub dub tuaj. Đó, ib tsis mas lub hauv tuaj saud, lub saud tuaj hauv os, hnab zoo tsis ntxeev li. Ib ntshiab tuav. Tab koj tuav txhais tes tshwm no, koj tuav txhais tes tshwm kiag no. Zag nuav tsis zoo zag ua. Thaum twg koj tias tawm ces tau xwb mog. Nti, nti heev tias pib na, pib nti. Tab txhais tes tawm no, txhob cia txhais tes nkag hauv. Tawm no, li koj los, li koj los. Kuv xav mas muab pauv sab tod rau yom. Tau, tau, sab twg kuj tau. Tuav ruaj ib ntshiab. Puas leej mas hlob? Puas leej mas? Cua npua tshom xwb as. Puas yuav leej tiag tiag? Yees siv na. Tam sim no mas ob tug tab tom ua yees siv na, peb yees siv na. Yees siv hle lub tsho hauv tuaj lub saud, lub saud tuaj hauv na. Ua, txhob muab qhib ko mas. Npog zoo zoo, npog zoo zoo, npog zoo, npog zoo. Kuv xav mas muab lub hauv ua ntxeev twb lam ua tau yom. Ntxeev ua ntxeev ua tsis tau. Ua tsis tau na yom, yeej hnav tau mas li qub xwb na. Ntxeev. Ntxeev tau, ntxeev mas ntxeev tau. Npog zoo, npog zoo, txhob cia pom no. Tab mas pom, cia pom txhais tes, cia pom txhais tes. Li ko. Tsaus ntuj kab chawj, tab koj tsev qhov pom sab pem tuaj mas. Tau tiag, nco cej nchos tuag, nchos li nchos na. Ob leeg, ob leeg, tuav txhais tes tsis pub tso kiag. Kwv hnav rau. Thaum tas koj twb xauj xauj kuv ne, koj sim saib puas laib. Thaum twg koj ua tawm koj tawm fwm tag koj tias tsis tau li os swb no mas tawm xwb mas. Thaum twg tsis tau kiag no mas mam qhia zaj khawv koob rau koj. Ntawm ko taw no, ko taw o nkoog lam xwb. Ko taw mas, ko taw nqos ncuv xwb. Nag hmo mus ncaws pob raug na. O sab no o o na. Txhob luag luag. Ua, txhob tig tuaj, txhob tig qhov dub dub tuaj no lawv pom lawm. Kho zoo tso, kho zoo tso. Puas tau? Tau tiag yog. Koj zaj khawv koob ko tau tiag yog. Tab koj muab lub qab thwm rau hos. Thwm lub qab tso puas yog na, tsam koj muab qab hle pov tseg lawm. Yog. Tau, tau, tau. Yooj yim kiag no xwb. Paub mas yooj yim los mas. Tsis paub mas tsis yooj yim os. Ib ntshiab. Hai mươi ba mươi bốn, xav yam yam kuj hum tshaj os.